dos Deputados, tanba tuku 9 liu 4 minutos. Ho respeitu, konvida ita-boot sira hola fatin para ita hahú. Distintus deputadus, Señór Primeiru-Ministru ho señores membrus do governu, ohin ita iha priviléjiu iha Prezidente da Autoridade dos Municípios iha ita-nia leet, bem-vindos. Audiénsia tomak mak ha'u respeita. Ita-nia reuniaun plenária estraordinária de kinta-feira, 20 de novembro de 2025, continuação da discussão e votação na especialidade da proposta de lei número 23/Sexta Terceira, Orçamento Geral do Estado para 2026. Molok ita hahú, iha pedidu substituisaun temporária, ne'ebé ha'u fó kedas ba señora sekretária para prosede à leitura. Halo favór. Obrigada, señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba Vise-Prezidente na'in-rua, kolegas deputadus, ba señór Primeiru-Ministru ho membru governu tomak, ba audiénsia sira ne'ebé akompaña hela ita-nia debate ba ohin loron nian. Exelentísima Señora Presidente do Parlamento Nacional, Maria Fernanda Lay, na sequência do pedido da substituição da senhora deputada Cristina Yuri Rebelo dos Santos Costa, a bancada parlamentar da Fretilin vem solicitar, desculpa, vem solicitar a Vossa Excelência a sua substituição temporária pela senhora Verónica Fernandes, candidato número 24 da lista da Comissão Nacional das Eleições, a partir dia 20 de novembro de 2025, nos termos dos número 1 e 2 do artigo 5º e número 1 do artigo 9º da Lei número 5/2004, de 5 de maio de 2004, sobre o Estatuto dos Deputados, ainda no número 1 do artigo 5 do Regimento do Parlamento Nacional. Sem mais outro assunto de momento, aproveito endereçar a Vossa Excelência os meus melhores cumprimentos. Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, Presidente da Bancada. Exelentíssima Senhora Presidente do Parlamento Nacional, Excelência, eu, Verónica Fernandes, candidato do número 24 da lista da Comissão Nacional das Eleições, venho por este meio informar a Vossa Excelência que aceito substituir a senhora deputada Cristina Yuri Rebelo dos Santos Costa, nos termos dos número 1 e 2 do artigo 5º e do número 1 do artigo 9º da Lei número 5/2004, de 5 de maio de 2004, do Estatuto dos Deputados, ainda no número 1 do artigo 5º do Regimento do Parlamento Nacional. Sem mais outro assunto de momento, aproveito endereçar a Vossa Excelência os meus melhores cumprimentos. Dili, 19 de novembro de 2025, Verónica Fernandes, deputada. Obrigada, Presidente. Hodi nune'e, ha'u konvida kedas señora deputada Verónica hodi hola fatin iha deputada Cristina. Bem-vinda. Señora Sekretária, ita iha horisehik, ita to'o iha Gabinete de Apoio à Sociedade Civil, ne'ebé ba ohin ita ba autoridade munisipais. Ita bá Aileu, Ainaro, Ataúro, Baucau. Bobonaro iha proposta ne'e, favór prosede leitura. Autoridade Municipal de Aileu. Salário e vencimento, 1.956.847 dólares. Bens e serviços, 868.675 dólares. Transferências públicas, 3.618.332 dólares. Capital menor, 390 dólares. Capital de 390 mil dólares. Capital de desenvolvimento, 2.663.873. Total, 9.497.727. Autoridade Municipal de Ainaro. Salário e vencimento, 2.300.425 dólares. Bens e serviços, 948.342 dólares. Transferências públicas, 3.708.943 dólares. Capital menor, 300 mil. Capital de desenvolvimento, 2.494.495 dólares. Total, 9.752.205 dólares. Autoridade Administrativa de Ataúro. Salário e vencimento, 880.651 dólares. Bens e serviços, 707.576 dólares. Transferências públicas, 613.305 dólares. Capital menor, 200 mil. Capital de desenvolvimento, 312 mil dólares. Total, 2.713.532 dólares. Autoridade Municipal de Baucau. Salário e vencimento, 2.850.742 dólares. Bens e serviços, 765.550 dólares. Transferências públicas, 7.725.580 dólares. Capital menor, 150 mil dólares. Capital de desenvolvimento, 2.310.213 dólares. Total, 13.802.085 dólares. Obrigada, Presidente. Distintus deputadus, iha de'it pedidu de esklaresimentu, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente.